Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. I know. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Good afternoon. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. I didn't sleep last night. Nes i ddim cysgu neithiwr. Nes i ddim cysgu neithiwr. Nes i ddim cysgu neithiwr. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso.
We are not at home. Dan ni ddim adre. Dan ni ddim adre. Dan ni ddim adre. I didn't buy a sofa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. Nes I ddim prynu soffa. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I don't want to make coffee. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. Dwi ddim eisiau gwneud coffi. I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? I ate an egg this morning. Nes I fita wy bore yma. Nes I fita wy bore yma. Nes I fita wy bore yma. Can you pay? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda.
I am not eating meat. Or, I don't eat meat. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. Dwi ddim yn bwyta cig. I come from Nadolig. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. Dwi dod o Ddolgellau. I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. I am in the taxi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I drank whiskey. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. Nes I yfed whisky. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd I gysgu. Nos da. Dwi'n mynd I gysgu. Nos da. Dwi'n mynd I gysgu. Nos da. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Did you see a dog? Yes, a black dog. Nes di weld ci? Do, ci du. Nes di weld ci? Do, ci du. Nes di weld ci?
Do, ci du. Where is Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen?